Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ co hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ huˉ oˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ลงทะเบียน k'ai peuˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, g'a maˇ g'a ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve suhˍ ha pa, July ha pa 17 nyi htaˇ e leh tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ teˇ hpaˍ g'a peuˬ ceˇ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ ลงทะเบียน leh maˇ ยืนยันตัวตน la peuˬ law ceˇ mehˍ. Aˬ laˬ hk'e 47,000 g'aˇ hpaˆ hk'e k'aˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ moˍ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน maˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ g'awˆ taˍ ve htawˇ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e ngaˇ laˬ awˇ sehˉ g'aˇ hk'e caˇ laˇ k'awꞈ g'a taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve hk'a suhˍ geh maˇ geh ve, g'a hpehꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi nyi tehˆ nyi leh, gaˬ la tuˬ ve 17 nyi suhˍ ha pa, July ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ co hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ huˉ oˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ลงทะเบียน k'ai peuˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, g'a maˇ g'a ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve suhˍ ha pa, July ha pa 17 nyi htaˇ e leh tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ teˇ hpaˍ g'a peuˬ ceˇ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ ลงทะเบียน leh maˇ ยืนยันตัวตน la peuˬ law ceˇ mehˍ. Aˬ laˬ hk'e 47,000 g'aˇ hpaˆ hk'e k'aˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ moˍ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน maˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ g'awˆ taˍ ve htawˇ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e ngaˇ laˬ awˇ sehˉ g'aˇ hk'e caˇ laˇ k'awꞈ g'a taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve hk'a suhˍ geh maˇ geh ve, g'a hpehꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi nyi tehˆ nyi leh, gaˬ la tuˬ ve 17 nyi suhˍ ha pa, July ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ co hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ huˉ oˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ลงทะเบียน k'ai peuˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, g'a maˇ g'a ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve suhˍ ha pa, July ha pa 17 nyi htaˇ e leh tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ teˇ hpaˍ g'a peuˬ ceˇ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ ลงทะเบียน leh maˇ ยืนยันตัวตน la peuˬ law ceˇ mehˍ. Aˬ laˬ hk'e 47,000 g'aˇ hpaˆ hk'e k'aˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ moˍ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน maˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ g'awˆ taˍ ve htawˇ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e ngaˇ laˬ awˇ sehˉ g'aˇ hk'e caˇ laˇ k'awꞈ g'a taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve hk'a suhˍ geh maˇ geh ve, g'a hpehꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi nyi tehˆ nyi leh, gaˬ la tuˬ ve 17 nyi suhˍ ha pa, July ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.